Hebreo Kapitulo 1. Karagiti una ng aldaw, nagsao ti Diyos karagiti kapuunan tayo iti namin adu a daras, ken iti naduma-duma a wagas babaen karagiti profita. Ngem karagitoy mauding aldaw, nagsao kada tayo babaen iti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin nga lobong, babaen kinkwana, ket iso ti pinili na nga agtagikwa karagiti amin a banag. Ti anak ti mangipakita iti dayag ti Diyos. Iso ti napaypayso aladawan ti kinadiyos na. Iso pay ti mangtartariwidwid iti amin nga lobong, babaen iti panakabalin as sa una. Kalpasan ti pananggunod na ti panakapakawan ti basol ti sangkatauan, nagtugaw sa dilangit iti makanawan ti kangatuan apan nakabalin. Naaramid ti anak anatortoray ngem dagiti angheles. Nadaydayaw mo tinagan nga inted ti Diyos ngem tinaganda. Awan apulos dagiti angheles tinangibagaan ti Diyos. Sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak nga amam. Awan met ti anghel anang ikaryan na. Siyakto ti amana, ket isunto ti anak ko. Ngem ko na ti Diyos ididandanina ibaon ti inauna nga anak na dito'y lobong. Masapol nagdaydayaw ken kuana dagiti amin nga angheles ti Diyos. Daytoy ti kuna ti Diyos no may papan kadagiti angheles. Pagbalinen ti Diyos nga angin dagiti angheles na. Pagbalinen namet asumsumged nga apoy dagiti adipen na. Ngem no may papan iti anak kunana daytoy. Ti tronom, O Diyos, agnanayon nga awan patinggana. Agturay ka sinilinteg iti pagariam. Inayat mo ti kinalinteg, ket ginuram ti kinadagas. Isut gapuna a pinili na ka ti Diyos. Wen, ti Diyos mo. Ket linanaan na ka iti rag-o, inikkan na ka iti dayaw adakdakkel, ngem dinted na kadagiti kakadwam. Kunana pay, Sika, Apo, tinang parsway ti daga, idi punganay. Ket dagiti langit, aramid dagiti imam. Mapukaw danto, ngem mataginayon ka. Dumaan danto amin akas pagananay. Kupinem to ida akas iti kagay. Ket masukatan danto akas pagananay, ngem pulos adi kagbalbaliw. Ket tibiyag mo dinto agpatingga. awan na pulos kadagiti angheles tinagkunaan ti Diyos iti kastoy. Agtugaw ka diti makanawan ko. Aging ka maparmek ko dagiti kabusor mo, ket addada iti babaem. Siya sino nga rod dagiti angheles. Espiritu da nga agsirsirbi iti Diyos, ket inbaon na ida at tumulong kadagiti umawat iti pannakaisalakan. Hebreo Kapitulo 2. Rebeng tayo nga rod nga imutektekan anayin bag dagiti kinapudno anang ngeg tayo. Tapno saan tayo amaiyaw awan. Napatalgeda na pudno ti mensahi ngayon pakaammo dagiti angheles. Ket siya sinuman amang salungasing, wenno nang sukir iti daytoy, inawat na ti tumutop a dusa. Kasanon to nga rod ti panaglisi tayo, no di tay ikan kano daytoy anayin dakla na panakaisalakan? Ti Apo a mismo tiin mo na, anang ipakaam mo iti daytoy apan nakaisalakan. Dagiti nakangeg ken kuana, tinang patalgid kada tayo apudno daytoy. Kastamet nga inayon ti Diyos ti pamaneknek na babaen kadagiti, inaramid na adatdatlag ken nakaskas daw a pagilasinan, ken kadagiti na dumaduma a kita ti milagro. Nagibonong pay kadagiti sagsagot ti Espiritu Santo, kas mayan norot iti pagayatan na. Saan adagiti angheles ti pagturayen ti Diyos iti baro a lubong a sarsaritaen mi. Kas kunati maysa a paset ti nasantuan a surat. Anya launay aya ti tao, O Dios, ta sila lagip ka kenkwana, wenno ti anak ti tao ta ipatig mo unay. Inaramid mo ang nabababa, ngem dagiti angheles iti pagbiit at tiyempo. Binalangatam iti dayag ken dayaw, ket
pinagturay mo iti isu amin a banag. Nalawag nga rod, nga awan na pulos ti nailaksid, ta na isaudi to'y a pinagturay ti Diyos, ti tao kadagiti so amin nga banag. Ngem saan tayo met a makita, nga iturayan ti tao dagiti amin nga banbanag. Makita tayo kit di ni Hesus ana aramid, ana bababa ngem dagiti angheles iti apagbiit at simpo. Tapno babaan iti parabor ti Diyos, mapadasan na ti matay a may paay kadagiti amin nga tattao. Makita tayo a nabalangatan ita iti dayag, kindayaw gapo iti sinagabana a patay. Rombeng launay ti inaramid ti Diyos a namarswa, ken manariwidwid iti amin nga banbanag. Pinagbalin na anay ni Hesus, babaen iti panagsagaba, tapno iraman na dagiti adu nga anak iti dayag na. Tani Hesus ti mangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagiti tattao iti basolda, ket iso ken dagiti nadalusan maysa ti amada. Isot gapuna asaan na mabaen ni Hesus a mangawag a kakabsat na ida. Ket kunana, ipakaamukan to kadagiti kakabsat ko, O Diyos, idaydayaw kanto iti imatang tigimo. kunana pay, Agtalekak to kenkwana, ket kunana manen, adtuyak ken dagiti anak nga inted ti Diyos kanyak. yan tangay tatattao dagitoy nga anak, kas awag na kadakwada, nagbalinmet ni Hesus a tao, akas kadakwada ket nakiraman iti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaan iti ipapatay na, pukawin na ti diablo nga adda pa nakabalin na ken patay. Ket wayawayaan na dagiti amin a natagabo iti amin a panagbiagda gapo iti butengda ken patay. Tanalawag asaan nga dagiti angheles ti tulungan na, no diket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarod, masapol a pudpudno a maipada kadagiti kakabsat na tapno agbalin, ana pudno ken naasi a kangatuan a padi iti panagsirbina iti Dios. Iti kasta pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita matulungan na dagiti masulisog, agsipod ta iso a mismo nasulisog ken nagsagaba. Hebreo Kapitulo 3. Isot gapuna, kakabsat ko a napili, da kayo nga inayaban met ti Diyos, panunuton yo ni Hesus nga inbaon ti Diyos ken agakem a kangatuan a padi ti pamati tayo. Kas iti kinapudno ni Moises kadagiti tattao ti Diyos, napudnomot ni Hesus iti nagdotok kenkwana a mga kem iti daytoy. Dakdakkel ti dayaw ti mangbangon iti balay, ngem ti mismo a balay. Kastamet a may karin ni Hesus iti dakdakkel a dayaw, ngem ni Moises. Agpayso nga adda mangbangon iti tunggal balay, ngem ti Diyos tinangbangon kadagiti amin. Napudno ni Moises iti trabaho na akas agsirsirbi iti intiro a balay ti Diyos. Nagsao iti may papan kadagiti banbanag, ngayon pakaamo ti Diyos iti masakbayan. Ngem napudno ni Kristo akas anak a mga yuan iti balay ti Diyos. Datayo ti balay ti Diyos no agtalina it tayo, anatured ken natalged iti namnama tayo. Ngarod, kas kuna ti Espiritu Santo. Itangal daw, numangigyo ti timek ti Dios, di kayag soksokir akas kadagiti kapuunan nyo, di da tinungpal ti bilin na kadakwada iti daydi tiyempo a sinuot dayjay letang. Sinuot dak sadyay dagiti ammayo. Kuna ti Diyos, uray nakita dati naramid ko iti 40 atawen. Isut gapuna a nagpungtutak kadagijaya tattao, ket kinunat. Naglikodandak, ket di dati nungpal dagiti bilin ko. Nagpungtutak ket insapatak. Pulos adidan to sumrek iti daga apang tidak kadakwada iti panaginana. Kakabsat ko iti pamati, aganad kayo, tapno awan kada kayo ti agbalin adakes, ken awanan iti pamati,
ket laksido na ti sibibiyag a Dios. Agtitinolong kayo kuma iti inaldaw, bayat ti kada ti tiyempo a makunanga ita nga aldaw. Tapno awan ti maalilaw kada kayo, babaen iti basol ket agbalin a nasukir. Takadwa na tayo ni Kristo, no lakit agtalin na itayo a natibker, iti panagtalek, kas na ipakita iti damo a namati tayo, kas to'y ti kuna tinasantuan a surat. Itangal daw, numangngegyo ti timek ti Dios, di kayag suksukir kas iti naramid dagiti kapuunan yu. Siya sino, dagiti nakangeg iti timek ti Dios, ken binmosol ken kuana, iso da amin, nga impanaw ni Moises ijay Ehipto. Siya sino, dagiti nagpungtutan ti Dios, iti uneg ti 40 a tawen. Dagiti tattao a nagbasol, iso da a napasag ijay lutang. Siya sino, dagiti nang isapataan ti Dios, adida makasrek a pulos, iti daga a pangitedan na kadakwada, iti inana, dagiti binmosor kinkuana. Makita tayo nga rod, adida nakastrek, agsipod tadida namati. Hebreo Kapitulo 4. Yan tangay takariti Diyos, makasrek tayo ang makipaginana kinkwana. Agbuteng tayo nga rod, tapno awan masarakan kada tayo, adi makasrek iti dayta a panaginana. Tanangeg tayo met tinainbag nga damag akas kadakwada. Wen, nangegda ti mensahe, ngem awan inbag nga inted na kadakwada, agsipod ta dida namati iti nangegda. Datayo nga rod amamati ti somrek iti panaginana nga inkariti Dios, kas iti kinunana, Nagpungtutak ket insapatak. Pulos adidan to sumrek iti daga apang tedak kadakwada iti panaginana. kinunana daytoy, oray no nalpasen dagiti aramid na manipod panang parswana iti lubong. Tako nati may sa apaset tinasantuan na surat, may papan iti may kapito nga aldaw. Naginana ti Dios kadagiti amin nga inaramid na iti maikapito nga aldaw. Kunana pay, Pulos adidan to sumrek iti dayta adaga apang tedak kumakadakwada iti panaginana. saan na nakastrek a makipaginana iti Diyos, dagiti inmuna a nakangeg iti nainbag a damag. Agsipod tadida namati, nupay kasta, adda dagiti mapalubusan na sumrek. Mapaneknekan daytoy gapo iti panangikeddeng ti Dios, iti sabaling aldaw a makuna. Itangal daw, Kalpasan ti adu a tawen, dinakamat na daytoy idi nagsao babaen kini David, kas masarakan iti nasao a paset tinasantuan a surat. Itangal daw, numangngegyo ti timek ti Dios, di kay agsuksukir. No indalan ni Josue dagiti Israelita, iti panaginana ngayon kariti Diyos, saan kuma nakasapulan a nagsao ti Diyos, may papan iti sabaling aldaw. Ngarod, at dapay panaginana a may paay kadagiti tattao ti Diyos. Akas iti panaginana ti Diyos, iti maikapito nga aldaw. Tasya sinuman na sumrek iti daytoy a panaginana, kas in kariti Diyos. Aginanamet kadagiti aramid na, akas iti inaramid ti Diyos. Masapol nga ikagumaan tayo ti makagteng, iti dayta a panaginana, tapno awan ti oray may sakada tayo. Ama paay akas kadakwada, gapo iti kaawan ti pamatida. Sibibiyag, kenasamay ti sao ti Diyos. Natadtadem ngem ti oray anya akampilan, nga agsinumbangir ti tadem na. Kabaelan na asalpoten ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu, ti nagsusuopan ti tulang ken pata. O komen na dagiti tarigagay ken panpanunot ti tao. Awan ti naparswa a mailinged iti Dios. Si papanayag amin iti imatang na, ket masapol nga ilawlawag tayo iti Dios, ti amin nga inaramid tayo. Salimet-metan tayo nga rod, as ititibker ti pamati tayo. Taadaan tayo iti naindaklan ng kangatuan na padi, alimasat kadagiti langit, ken simrek iti ayan ti Dios.
ni Hesus nga anak ti Dios. Maawatan ti kangatoan a padi nga agsirsirbi kada tayo ti kinakapoy tayo. Kas kada tayo, napadas iti amin a kita ti sulisog ngem saan a nagbasol. Di tayo ko mga rodbumdeng nga umasideg iti trono ti Dios a pagtaudan ti parabor. Sadyay magunod tayo ti panangaasi ti Dios ket masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo iti tiyempo a kasapulan tayo. Hebreo Kapitulo 5. Mapili ti tunggal kangatuan na padi kadagiti kailyan na, ket matudingan nga agsirbi iti Dios itinagan dagiti tattao, tapno idatag na dagiti sagsagot ken sakripisyo gapo kadagiti basbasol. Yan tangay ta damot pagkapuyan na, naanos kadagiti agaramid iti dakes, gapo ta didaam mo adakes ti aramiden da. Gapo ta nakapoy, masapol nga mangipaay kadagiti datdaton. Saan laeng agapo kadagiti basbasol dagiti tattao, no diket gapumet iti basol na. Awan ti mangdotok iti bagina a kangatuan a padi. Ti laeng Dios ti makabalin, kas iti panangdotok na ken ni Aaron. Kas tamet asaan a dinutokan ni Kristo ti bagina a kangatuan a padi. Kinunakit di ti Dios kinkuana, Sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak nga amam. kinunanapay iti sabali nga paset. Padi ka nga agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek a padi. Bayat ti panagbiag ni Hesus ditoy daga, inyikis kun insangit na tinagkararag kun nagdawat iti Dios, a makaisalakan kinkwana iti patay. Empangag ti Dios agsipod ta nagtulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Dios, nasursuro na ti agtulnog, babaen kadagiti sinagabana. Idi na aramidanan ti panggep na, nagbalin a pakaisalakanan nga agnanayon, dagiti agtulnog kinkwana. Ket dinutukan ti Dios a kangatuan a padi akas ken ni Melkisedek, ado ti maibagami may papan iti daytoy a banag. Ngem saan a nalaka nga ilawlawag kada kayo, agsipod ta kasapulan yo ti ado a tiyempo, sakbay a maawatan yo ti kaipapanan na. Adon tilin mabas a panawen, katrebeng na kumameten ada kayo ti mangisoro. Ngem saan met, tamasapol yo pay laeng ti sabali a mangisoro manen kada kayo, kadagiti nasken a sorsoron yo, may papan iti sao ti Dios. Imbis kuma at itaraon tinataengan ti kananyo, saan tagatas pay laeng ti masapol nga inumunyo. Siya sinuman agatas ti pagbibiyag na, ubing pay laeng adi na ammo ti pagdumaan tinainbag ken dakes. Iti sabali a bangir, tinatangken a taraon, agpaay kadagiti nataengan. Isuda a nasursuruan a mga ramat kadagiti panunot da, a mamaglasin iti nainbag ken dakes. Hebreo Kapitulo 6. Ngarod, umadang tayo iti nangat-ngato at tukad ti sorsoro ni Kristo, ket di tayo pagsasaritaan manen dagiti umuna a panorsoro may papan ken ni Kristo. Di tayo agsubli manen iti nagrugyan tayo a sorsoro, kayat nasa wen ti panangtalikod tayo kadagiti ubbaw nga aramid ken panamati tayo iti Dios. Panorsoro may papan iti bunyag ken ti seremonya ti panangipatay iti ima. Ti panagungar dagiti natay ken ti agnanayon a panakaukom. Wen umadang tayo ket aramiden tayo daytoy no tulungan na tayo ti Dios. Saanen ang mapagbabawi dagiti sinmina iti pamati tapno agsublida manen. Addada idin iti silaw ti Dios. Linakam-da tinailangitan a sagot. Inawat da ti panakabagida iti Espiritu Santo. Manipod iti padas da natakwatan da nainbag ti sao ti Dios ket nariknada ti panakabalin ti mapasungad a panawen.
Kalpasan na, si Minada iti pamati. Pulos asaandan ang mapagsubli, tapno agbabawi da manen. Gaputa arig na nga ilanlansada manen iti cross ti anak ti Diyos. Ken ibabainda iti imatang dagiti tattao. Paraboran ti Diyos ti daga, amang sagepsep iti tudo a masansan, nga agtinag ken mangpatubo kadagiti mulmula, apagtaudan iti taraon kadagiti pakaipaayan na. Ngem no agtubo dagiti sisiitan ken barsa nga iti dayta a daga, awan sirsirbina ket awan duadua nga ilunod ti Dios, dadaelen to ti apoy. Uray no kastoy ti kunami, patgen mi agagayem, saan kami amadanagan kada kayo. Amumi ngamin, anasayaat ti kasasaad yo, ket mangnamnamakam iti pannakaisalakan yo. Nalinteg ti Diyos, di nantulipaten ti aramid yo. Kayat na asawen, ti ayat ngayon paayo ken kuana, babaen iti panangtulong yo, ken ti panangtultulong yo paylaeng, karagiti kakabsat yo iti pamati. Tari gagayan mi nga ituloy ti tunggal maysa kada kayo, ti sigod arigtana agingga iti panungpalan, tapno magun odyo tinamnamaen nyo. Di mi kayat nga agbalin kayo anasadot. Kayat mikit di at tuladen nyo dagiti namati, ken nagan-anos ket inawat da ti inkari ti Diyos. Idi nagkari ti Diyos ken ni Abraham, insapatana atong palen na ti karina. Yan tangay taawan tinangat-ngato apan nakabalin ngem iso, inaramat na ti bukod na anagan, iti dayta asapata. Kinunana, Ikarik a bendisyonan kanto, ket paduwag to ti kapututam. naawat ni Abraham ti inkari ti Diyos, gapo ta nagururay asi aanos. No agsapata ti tao, aramaten na tinagan tinatantanok ngem iso, ket dayta asapata timang risot iti amin a pagsusupyatan. Agsipod ta kaya ti Diyos nga ipakita asilalawag, karagiti umawat iti karina, adina baliwan ti panggipna, pinatalgedan na ti kari babaen iti panagsapatana. Saan nga agbalbaliw dagitoy dua, ti kari ti Diyos ken ti sapatana. Gapu kadagitoy, di na tayo mabalin nga ulboden ti Diyos. Isut gapu na ada tayo nga agkamang kinkwana, mapapigsa tayo nga agtalinaed anatibker itinamnama nga adda iti masangwanan tayo. Adda kada tayo daytoy anamnama akas angkla ti kararwa. Natalged ken natibker daytoy anamnama. Ket sumrek iti kortina iti nalangitan na templo, agingga iti akinuneg a santuaryo. Tapno matulungan na tayo, inmon una ni Hesus ngem datayo asimrek sadyay agsipud ta nagbalin ang kangatuan a padi. Iti agnanayon akas ken ni Melkisedek a padi. Hebreo Kapitulo 7. Ari idjay Salem daytoy a Melkisedek, ken maysa a padi a nagserbi iti Dios a kangatuan. Idi agapo ni Abraham iti paggugubatan, anang parmekan na iti opat nga ari. Sinabat ni Melkisedek, sana in kararagan a bendisyonan kuma ti Diyos. Inted ni Abraham kinkwana, ti apagkapullo ti amin a sinamsamna. Ari ti kinalinteg, ti kayat na sa uwen, tinagan a Melkisedek. Ari ti kapya, ti kayat na pay asa uwen, gaputa ni Melkisedek ti ari ti Salem. Awan tinaisurat a may papan iti kinasyasinno dagiti naganak kinkwana, wenno kapuunan na. Awan met pakakitaan no kaano ti panakayanak, wenno ipapatay na. Mayarig ni Melkisedek iti anak ti Dios, agtalinaed a padi iti agnanayon. Makita yung arod no kasano ti kangato ti saad ni Melkisedek. Inted kenkwana ni Abraham nga ama ti nasyon tayo ti apagkapullo ti amin a nasamsamna iti gubat. Ket kas sagudayen ti linteg na ibilin kadagiti papadi a nagtaod iti kapututan ni Levi nga awaten da akas daton ti apagkapullo
nga agapo kadagiti tattao ti Israel, kayat na asawen, kadagiti kailyanda mo't laeng uray no kapututan mo't ida ni Abraham. Saan ang nagtaod ni Melkisedek iti kapututan ni Levi, ngem inawat na ti apagkapullo ken ni Abraham. Inkarkararagan na pay a mabindisyonan kumaday toy a tao a nagkaryan ti Dios. Di pagduadwaan a nangat-ngato ti mangbindisyon ngem ti mabindisyonan. Iti biyang dagiti papadi, dagiti tattao a matay to iti kamaudyanan, ti umawat iti apagkapullo. Ngem iti biyang ni Melkisedek, ti sibibiyag ket isu ti umawat iti apagkapullo, akas kuna ti nasantuan a surat. Mabalin paya kuna nga idiinted ni Abraham ti apagkapullo nang tedmet ni Levi, a naibilin kadagiti kapututan na nga awaten damet ti apagkapullo. Ta saan pay a naiyanak idi ni Levi, no diket kastay kunadan, at dapay laeng iti bagi ni Abraham a kapuunan na idi sabaten ni Melkisedek. Adanas ken nga akem dagiti papadi a Levita kas sagudayon ti linteg a naipaulog nga anuroten dagiti Israelita. Ita no nagunod ti awan pagkurangan na babaen iti kinapadi dagiti Levita, saan kuman akasapulan ti sabali a padi akas ken ni Melkisedek, asaan a padi a nagtaod iti kapututan ni Aaron. No agbaliw ti kapuunan dagiti papadi, masapul met a mabaliwan ti linteg. Nagtaod iti sabali at tribo ti apu tayo, ket awan ti uray maysa a katribuan na ti nagsirbi akas padi. Nalawag a nagtaod ni apu tayo iti tribo ni Juda, ket awan tinadakamat ni Moises may papan iti daytoy a tribo, idi nagsao may papan karagiti papadi. Nalawlawag pay a makita daytoy iti kaadda ti sabali a padi akas ken ni Melkisedek. Nagbalin a padi babaen ti pannakabalin ti biag nga awan patinggana, saan a babaen iti paglintegan may papan iti panagtaod iti maysa a kapuunan. Ta kunati na santuan a surat, Padi ka nga agnanayon akas iti kinapadi ni Melkisedek. naiwaksi nga rod daydi daan a sagudayen gaputa agkurang ken awan sirsirbina. Taawan ti naramid ti linteg a nagbalin a naan-anay. Ket ita naited kada tayo ti nasaysayaat a namnama amang yasideg kada tayo iti Dios. Saan la adayta? Adapay sapata ti Dios. Awan ti kasta a sapata idi nagpadi dagiti sabsabali. Ngem idi nagbalin ni Hesus a padi in sapata ti Dios. Siyak nga Apo Dios, insapatak, ket dinto agbaliw ti panunot ko. Padi ka nga agnanayon. Daytoy nga rod ti na magbalin ken ni Hesus a mamatalged iti nasaysayat at tulag. At dapay sabali a paggidyatan. Adu dagiti papadi a nagsasaruno a nadutukan. Ngem natayda ket dida nagtalinaed iti saadda. Ngem sibibiyag nga agnanayon ni Hesus, ket saan nga agsardeng ti panagsirbina akas padi. Isut gapuna a kabaelan na nga isalakan dagiti umasideg iti Dios, babaen kinkwana agsipud ta agbiag nga agnanayon amang ibabaet kadakwada iti Dios. Ngarod ni Hesus ti kangatuan a padi, makaaramid iti amin a kasapulan tayo. Nasantuan awan tulaw wenno basol na. Naisina kadagiti managbasol ket naipanghato sa dilangit. Saan akas kadagiti dadduma a kangatuan a papadi a masapol nga inaldaw a mangipaay iti daton a maigapu. Umuna iti bukod na a basol, ket kalpasan na maipuon met kadagiti basol dagiti tattao. Naminsan anang idaton ni Hesus ket daytoy para iti agnanayon, idi daton na amismo ti bagina iti Dios.
Kas mayan norot itilinteg ni Moises, adda dagiti natudingan nga agbalin anang ato a padi. Uray no adda pakapilawan da. Ngem, babaen iti kari a sinapataan ti Diyos. Anaod-odi nga inmay ngem tilinteg. Natudingan ti anak. Iso anaaramid nga awan pakapilawan na iti agnanayon. Hebreo Kapitulo 8. Daytoy ti kayat mi asawen. Adakas toy akangatuan a padi tayo as itutugaw iti makanawan ti trono tinatanok nga ari sa dilangit. Agsirsirbi kas kangatuan a padi iti kasasantuan adiso. Kayat na asawen, tinapudpudno at tabernakulo a binangon ti Apo, saan at ti tao. Natudingan titunggal kangatuan a padi, tapno idatag na dagiti sagot ken sakripisyo iti Dios. Isot gapuna a masapol nga damot idaton daytoy kangatuan a padi tayo. No adda kuma ditoy daga, saanen a masapol nga agpadi. Ta damoten dagiti papadi amang idaton kadagiti sagsagot kas mayan norot itilinteg. Ti trabaho da kas padi ket umasping ngem aniniwan laeng ti adda sa dilangit. Kas tamot idi ken ni Moises. Idi rugyan na abangonin ti tabernakulo inbilin ti Dios kinkuana. Kitaem anaimbag a maramid amin akas iti naipakita ken kaijay bantay. Ngem ita, naikan ni Hesus iti trabaho, anasaysayaat ngem ti trabaho dagiti papadi. Kastamet anasaysayaat ti baro at tulag, ngain sayangkat na iti nagbaetan ti Diyos ken dagiti tattao. Nasaysayaat daytoy, ngem ti immuna, gapo tain kari ti Diyos, nga agsagrap dagiti tattao kadagiti nasaysayaat a banag. Adda pakapilawan daydiin muna at tulag, iso akasapulan a maaramid ti maikadwa. Ngamin, nasarakan ti Diyos nga adda pagkurangan dagiti tattao na idi kunana. Dumteng to dagiti aldaw, kuna ti Apo, amang ramida kiti baro at tulag iti Israel ken Huda. Saan akas iti tulag ngay naramid ko kadagiti kapuunan da. Iti daydingal daw apanangirwar ko kadakwada ijay Ehipto. Saan da asinalimetmetan tinagtutulagan mi. Isut gapuna abinaybayak ida, kuna ti Apo. Daytoy ti baro apan nakitulag ko kadagiti Israelita. Kadagiti masakbayan nga aldaw, kuna ti Apo. Ikabil kunto dagiti linlinteg ko kadagiti isip da, ket isurat kunto ida kadagiti puso da. Siak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattao. Saan ton ang masapol ngagsisinuro da, wenno ibaga ti tunggal maysa, amwenyo ti Apo. Agsipod ta amudak to aminen, manipod iti kanumuan, aging gaiti katanukan. Pakawanek to dagiti basbasol da. Saan kon alagipen dagiti dakes ngay naramid da. Nagsao ti Diyos, maipapan iti baro at tulag. Ngarod, imbilang na adaanen, daydiin mo na. Ket anyaman adaan, ken saanen a maaramat, agpukaw iti saan a mabayag. Hebreo Kapitulo 9. Adda dagiti alagaden, daydiin mo na at tulag. May papan iti panagdaydayaw ken iti disso, apagdaydayawan nga aramid ti tao. Nabangon ti maysa at tabernakulo, daydi akinruar, amawawagan iti nasantuan a disso. Ditoy ti ayan ti kandilero, ken ti lamisaan nga ayan ti tinapay, ana idaton iti Dios. Iti likodan ti maikadwa a kortina ti tabernakulo, masarakan ti kasasantuan adiso.
Ditoy ti ayan ti balitok nga altar a pagpuoran iti insinso ken ti lakasa ti tulag a nakalupkupan iti balitok. Ti lakasa ti nakaikabilan ti balitok a banga a nakaikargaan ti mana. Ti nagsaringit a sarukod ni Aaron ken dagiti dua at tapiti bato a nakaisuratan dagiti bilin. Iti nga 20 lakasa a damot dagiti kirubim a mangiladawan iti dayag ti Dios. Linlinungan da kadagiti payakda ti disso a pakapakawanan dagiti basbasol. Ngem saan pay nga ita ti pannakailawlawag dagitoy abanbanag. Kastoy ti ornos dagitoy iti uneg ti tabernakulo. Ket inaldaw a sumrek dagiti papadi iti akinrual a paset tapno aramiden da ti annong da. Ngem ti laeng kangatoan a padi ti sumrek iti akinuneg a paset ket maminsan laeng iti makatawen. Itugot na ti dara nga idato na iti Dios gapo iti basol na ken iti basol dagiti tattao a di makaammo nga agbasbasol da. Sila lawag nga inpaawat ti Espiritu Santo. Babaen kadagitoy a paganurotan asaan pay analuktan ti dalan nga agturong iti kasasantuan a disso. Bayat ti kadapay laeng ti akinruar a paset ti tabernakulo. Daytoy ti mangiladawan iti agdama a panawen. Kayat naasawen dagiti sagsagot ken sakrifisyo saan da a maugasan an-anay ti konsensya dagiti agdaydayaw. Dagitoy nga alagaden may papan iti taraon inumen ken duma-duma a seremonya ti pannakadalos. Agpaay dalaeng aging gaadumteng ti tiyempo ti panagbalbaliw. Ngem inmayen ni Kristo akas kangatuan a padi dagiti naimbag aban banag nga dan. Dakdakkel ken nasaysayaat ti tabernakulo a pagsirsirbian na ta saan nga inaramid ti tao. Kayat nasawen saan a paset daytoy na parso a lubong. Idisemrek ni Kristo iti kasantuan a disso na minsan laeng ken para iti agnanayon saan adara dagiti kalding kun ulbon a baka ti intugot na nga indaton no di ket ti mismo adara na. Iti kasta na itrabaho na ti agnanayon a panakaisalakan tayo. Maugasan dagiti tattao a makuna asaan a nadalos. Babaen ti panakawarsida iti dara dagiti kalding ken baka ken dagiti dapo tinapuuran nga urbon ti baka. Ngem ad-addapay ti panakabalin ti dara ni Kristo. Ta babaen iti agnanayon nga espiritu impaay na iti Dios ti bagina akas daton nga awan pakapilawan na. Ti dara na ti mangugas kadagiti konsensya tayo kadagiti awan sirsirbina a panagdaydayaw tapno aramiden tayo ti pagayatan ti sibibiyag a Dios. Daytoy ti gapo no apay ani Kristo tinangisayangkat iti baro at tulag. Tapno awaten dagiti inayaban ti Dios dagiti agnanayon na bendisyon nga inkari ti Dios. Maaramid daytoy agsipud ta ti ipapatay na waya-wayaan na dagiti tattao kadagiti sa lunghasing da idi addapay laeng iti babaen ti inmuna at tulag. No adda testamento masapol nga adda pamaneknek an natay ti nagtestamento. Awan bileg ti testamento no sibibiyag pay laeng ti nagtestamento. Sala adda bileg na kalpasan ti ipapatay na. Dayta ti gapuna ana pasingkedan ti inmuna at tulag babaen iti panakaaramat ti dara. Impakaammo ni Moses dagiti amin nga bilbilin kadagiti amin na tattao akas na ilanad iti linteg. Kalpasan na inala na ti dara dagiti ulbon a baka ken kalding sana inlimog iti danom. Ket winarsiya na ti libro ti linteg ken dagiti tattao babaen iti hisopo ken lumabaga a dila na. Kunana
Daytoy ti dara amang pasingket iti tulag nga imbilin ti Dios atong palinyo. Winarsiya na met ti tabernakulo ken ti suamin nga likamen a mausar iti panagdaydayaw. Kinapudno na, kasmayan norot iti linteg, gistay amin a bambanag maugasan da babaen iti panakay parukpok ti dara. Ket mapakawan ti basol, babaen ti panakay parukpok ti dara. Masapul a maugasan kadagitoy a seremonya dagiti bambanag a naadaw kadagiti nailangitan a pagtuladan. Ngem, dagiti bambanag a nailangitan, masapul da dagiti nasaysayaat a daton. Ta saan asimrek ni Kristo iti nasantuan a disso nga aramiden na ti tao ken ladawan laeng tinapaypayso a disso. Simrek kit di sa dilangit, ayan na ita itsangwanan ti Dios gapu kadatayo. Tinawin nga sumrek ti kangatuan na padi iti kasasantuan a disso amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin ado asimrek ni Kristo amang idaton iti mismo a bagina. Tano kasta tinaaramid, mamin adumot kuma nga agsagaba manipod iti panakaparswa ti lubong. Ngem iti kinagpaysuna, iti pagibosan dagiti panawen, namin sanla a nagparang ket saanen a naulit, tapno ikaten na ti basol, babaen iti panangidato na iti mismo a bagina. Na itoding amatay ti tao iti maminsan, ket kalpasan na o komen ti Dios. Kastamet a maminpinsan a naidaton ni Kristo a mangikat iti basol ti ado. Agparang to iti maikadwa a daras, ngem saanen agapo iti basol, no di ket tapno isalakan na dagiti mangnamnama iti iyaay na. Hebreo Kapitulo 10. Saan anaan-anay tilinteg dagiti Hudyo? Saan met apudno a pagtuladan kadagiti napaypayso a bambanag? Aniniwan da laeng dagiti nainbag a bambanag nga umayto. Tinawen a may datag ti isumit laeng akita ti daton. Ni kaano man, saan nakabaelan ti linteg a pagbalinen anaan-anay dagiti tattao nga umasideg iti Dios, babaen kadagitoy a daton. Tano agpayso a maugasan ti basol kadagiti agdaydayaw iti Dios, awan kuman ti riknada a nakabasol, ket agsardeng dametten nga agidaton. Nupay kasta, tinawen nga ipalagip dagitoy a daton ti basol dagiti tattao. Saan nakabaelan ti dara dagiti baka ken kalding nga ikaten dagiti basol. Daytoy ti gapuna nga di umayen ni Kristo ditoy lobong, kinunana iti Dios. Di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo ken daton, ngem insaganaan nak iti maysa abagi. Di ka maragsakan kadagiti daton a mapuoran iti altar, wenno dagiti daton a mangikat kadagiti basbason. Iti kasta, kinuna, at tuyak o Diyos, ang mga ramid iti pagayatam, kas na isurat iti maipapan kanyak iti libro tilinteg. Omuna, kinunana, di mo tarigagayan ken di ka maragsakan kadagiti sakripisyo ken datdaton ken animal a mapuoran ken dagiti daton a mangikat kadagiti basbasol. Kunana daytoy, no pay maidaton amin dagitoy, kasmayan norot iti linteg. Kalpasan na, kinunana, adtuyak o Diyos, ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta, waswasen ti Diyos tiin mo na ket isukat na ti panakaidaton ni Kristo. Babaen iti pagayatan ti Diyos, nadalusan tayo iti basol tayo. Babaen iti namimpinsan, apanangidaton ni Kristo iti mismo abagina. Inaldaw nga agserbi ti tunggal padi ket naminado nga idatag na dagiti sumut laeng akita ti daton. Ngem pulos saan nakabaelan dagitoy adaton
nga ikaten dagiti basol. Nupay kasta, indatag ni Kristo ti may sa adaton amay paay iti agnanayon gapo kadagiti basol. Ket kalpasan na nagtugaw iti makanawan ti Dios. Agur uray ita sadyay agin ga a maparmek ti Dios dagiti kabusor na ket addada iti babaen na. Ngarod, babaen iti may sa adaton, pinagbalin na anay iti amin at simpo dagiti mapagsanto. Panaknakan mo't daytoy kadatayo ti Espiritu Santo. Umuna kunana. Daytoy titulag nga aramidek to kadakwada, kadagiti masakbayan nga aldaw, kuna ti Apo. Ikabil kunto dagiti linteg ko kadagiti puspusuda, ket isurat kunto dagitoy kadagiti pampanunod da. Kunana pay, Jakto lagi pinen dagiti basbasol ken kinadakes da. ngarod, no napakawanan dagitoy, saan na masapol ti daton amang ikat iti basol. Isot gapuna, kakabsat, nga adawaya-waya tayo asumrek as itutured, iti kasasantuan adiso, gapo iti dara ni Hesus. Inlukat na kada tayo, ti baro kanabiyag adalan, alumasat iti kortina, kayat nasa wen, ti bagina mutlaeng. May sapay, ada na indaklan apadi tayo, nga agay-aywan iti balay ti Diyos. Umasideg tayo nga rod iti Diyos, iti napudno a puso ken natalged a pamati. Wen, umasideg tayo, anadalos ti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya, ken ti bagi tayo, anaugasan iti nadalos a danom. Agtalina et tayo nga rod anatibker iti namnama tayo, agsipod ta mapagtalkan ti Diyos, amang tungpal iti karina. Panunutan tayo, nukas ano ti panagtinulong tayo iti panagayat, ken ti panagaramid iti nainbag. Di tayo liwayan ti panagigimong tayo, kas araramiden dagiti dadduma, ad-addapay kuma, ti panagpipinarigta tayo, ita ta makita tayo, nga umasidegan ti aldaw. No itoltuloy tayo paylaan ti agbasol, kalpasan ti panakaamutay iti podno, awanen ti uray anya adaton, amakaykat kadagiti basbasol. Awanen ti maaramid tayo, no di ag-uray iti nakabutbuteng a panakaukom, ken ti gumilgil ayab nga apoy, amang ikisak kadagiti bumosor iti Dios. Mapapatay nga awan asi, ti siya sinuman amang salungasing iti linteg ni Moises. No dua wino talo a tao ti mangted iti pamaneknek, amay busor iti dayta a tao, ket masintinsyaan a nakabasol, gapo iti panagsaksida. Panunutan nyo, no kas ano ti kadagsen ti dusa ti tao, amang lalais iti anak ti Diyos. Mangumsi iti dara anang patalged iti tulag anang ugas kinkwana. Iti basol ken agsao iti may busor, iti managparabor nga espiritu. Tamo tayo ti nagkuna. Siyakto ti agibales, siyakto ti agdusa. Amo tayo no siya sinupay ti nagkuna. O komento ti Apo dagiti tattao na. Nakabutbuteng ti matnag iti ima ti sibibiyag a Diyos. Ngem lagi penyo ti kasasadyo iti napalabas. Kadagiti ngal daw, ado ti sinagabayo, kalpasan ti panakalawlawagyo. Ngem saan kayo anaparmek? Adda dagiti tsimpo analalais ken naparparigat kayo iti publiko. No dadduma, si aayat kayo, anakipagsagaba kadagiti kasta, ti panakaidadanesda. Tanakipagrikna kayo kadagiti na ibalod. Idi nasamsam dagiti sanikwayo, inibturan nyo asiraragsak ti pukawyo taamoyo nga adaan kay iti nasaysayaat ken mataginayon asanikwa. Isut gapuna adiyo pukawen tinamnamayo, tayeg na ti dakkel agunguna. Masapol nga agibtur kayo tapno maaramid yo ti pagayatan ti Dios.
ket awatan nyo ti inkarina. Kas nailanad iti nasantuan a surat. Iti basit langen at tiyempo, umayan dayjay umayto. Dinto agtaktak, nupay kasta, agbiag to tinalinteg at taok babaen iti pamati. Ngem no pagpanawan na ti pamati, saan amaragsakan to'y kararwak kenkwana. Saan tayo akas karagiti nang iwaksi iti pamati da ket napukaw da. Adaan tayo kitdi iti pamati ket may salakan ti kararwa tayo. Hebreo Kapitulo 11. No adda pamati tayo, di tayo agdwa-dwa a pumudno. Dagiti namnamaen tayo ket natalged tayo, nga adda dagiti banbanag a di tayo makita. Gapo iti pamati, nagunod dagiti tattao idi ununana, tiya anamong ti Dios kadakwada. Gapo ta adda pamati tayo, maawatan tayo anaparswa ti lobong, babaen iti sao ti Dios, ket iti kasta, napataod dagiti makita kadagiti saan a makita. Gapo ta adda pamati ni Abel, nangipaay iti Dios iti nasaysaya at adaton, ngem ti daton ni Cain. Babaen ti pamati na, nagunod na tiya anamong ti Dios kas nalinteg a tao, agsipod ta inawat ti Dios dagiti sagot na. Gapo iti pamati ni Abel, agsasaupay laeng uray no natayen. Gapo ta adda pamati ni Enok, na ilisi iti ipapatay. Nayulikit di iti ayan ti Dios, ket awan ti nakasarak kenkwana, agsipod ta inhala ti Dios. Kunati na santuan na surat, asakbay a nayuli ni Enok, naragsakan ti Dios kenkwana, gapo iti inaramid na. Ngem no awan ti pamati, saan na mabalin a maparagsak ti Dios. Tano umasideg ka iti Dios, masapol nga patyem nga da Dios, amang gunguna kadagiti agsapol kenkwana. Gapo ta da pamati ni Noe, in pangag na ti balakat ti Dios may papan kadagiti banbanag iti masakbayan, adi na pay makita. Nagtulnog ket nagaramid iti daong anakay salakanan da asang kapamilyaan. Gapo iti naramid na, in pakita na adakes ti lobong kit babaen iti pamati, inawat na ti kinalinteg nga agapo iti Dios. Gapo ta da pamati ni Abraham, nagtulnog iti ayaban ti Dios ket napan iti maysa a pagilyan, nga inkari ti Dios nga ited kenkwana. Pinmanaw iti ili na, no pay di na ammo ti papanan na. Gapo ta da pamati na, nagnaed akas ganaet iti daga nga inkari ti Dios kenkwana. Nagyan kadagiti tolda agraman da Isaac ken Jacob, isoda a nagkaryan met ti Dios. Tapas pasungaden idi ni Abraham ti syudad a binangon ken inaramid ti Dios, ti syudad a nabangon iti mataginayon a pondasyon. Babaen iti pamati, naparaboran ni Sara iti gundaway nga agsikog, no pay baketen agsipod ta nagtalek atong palen ti Dios ti inkarina. No pay naibilang akasla natayen ni Abraham, tinmaod kenkwana ti adu a kapututan, akas kaado dagiti bitbitwen sa dilangit, ken kas kaado ti darat iti igid ti baybay. Nagtalek amin dagitoy at tao iti Dios, agingga iti ipapatay da. Saan da naawat dagiti inkari ti Dios, ngem nakita ken pinaspasungadan da dagitoy akari, uray numabayag pay ti pannakatungpalda. Di da nagari papa amang ibaga karagiti tattao, agan ganaed da ket agdaldalyasat da ditoy daga. Taen parangarang dagiti agkuna iti kasta, nga agbirbirok da iti bukod da adaga. Saan ati daga a pinanawan da ti panpanunuten da? No ti daga a pinanawan da ti panpanunuten da, adda kumagundaway da nga agsubli. Ngem tartarigagayan da ti nasaysayaat a lugar, kayat nasa wen, tinailangitan a lugar. Isot gapuna saan a mabainan ti Dios no awagan da a Dios da, agsipod ta insaganaan na ida iti maysa a syudad.
Gapu ta adda pamati ni Abraham, indato na ni Isaac nga anak na, idi suoten ti Dios. Wen, ni Abraham tinakaitedan ti kari ti Dios. Si sasagana idi amang idaton iti kakaisuna nga anak na. Daytoy ti gapuna a kinuna ti Dios kenkuana. Tumaod to dagiti kapututam ken ni Isaac. Binigbig ni Abraham a kabailan ti Dios timang pagungar. Isot gapuna nga iti sabali a panao na isobli ni Isaac kenkuana manipod ken ni patay. Gaputa da pamati ni Isaac imbagana kada Jacob ken Esau. Bendisyonan na kayto ti Dios iti masakbayan. Gaputa da pamati ni Jacob, binindisyonan na ti tunggal maysa kadagiti anak ni Jose, sakbay ti ipapatay na. Nagsameked ni Jacob iti sarukod na, ket nagdaydayaw iti Dios. Babaen iti pamati, sakbay ti ipapatay ni Jose, imbagana ti ipapanaw dagiti Israelita ijay Ehipto. Imbili na met ti aramidon danto iti bangkay na. Gapo iti pamati, idinayanak ni Moises inlemeng dagiti dadakkel na iti 3 a bulan. Gapo ta nakita daan nalungpo ti ubing, di da nagbuteng anang salungasing iti bilin ti ari. Babaen iti pamati, idinataenganen ni Moises, di na kinayat ti maibilang nga anak ti babae nga anak ti Faraon. Kinaykayat na ti makipagsagaba kadagiti tattao ti Dios, ngem ti panaglakam na iti diagpaot aragsak nga iti ti basol. Imbilang na napatpateg nga adayo, ti panagsagaba may poon iti Kristo, ngem iti amin na kinabaknang ti Ehipto, agsipod ta kanayon, asi totorong ti panangkita na iti gunguna iti masakbayan. Gapo ta adda pamati ni Moises, pinmanaw iti Ehipto, adi nagbuteng iti pungtot ti ari. Di na kinayat ti agsubli, takasla nakitkitain ti Dios adi makita. Gapo ta da pamati na, inrugina ti panakarambak ti piyesta ti ilalabas. Pinawarsiya na dagiti ridaw iti dara, tapno saan agudasen ti anghel ni patay, dagiti inauna nga anak dagiti Israelita. Gapo ta da pamati dagiti Israelita, binalasiw da tinalabaga a baybay. Kasdalanag na itinamaga a daga, ngem nalmes dagiti Ehipsyo, idi pinadas da ti bumalasiw. Gapo iti pamati, narba dagiti bakod ti Jerico, kalpasan ti panangrikrikos dagiti Israelita iti 7 nga aldaw. Gapo iti pamati, saan a nairaman a napapatay ni Rahab, abalang kantis a babae, idi napapatay dagiti sinmokir iti Dios. Agsipod ta siya ayat, anang pasangbay kadagiti ispya. Ituloy ko pa'y kaditi agsarita, awanen ti tsimpok ang mangibaga iti pakasaritaan da Gideon, Barak, Samson, Hepti, David, Samuel ken dagiti profita. Babaen iti pamati, pinarmekda dagiti pagarian. Inaramid da tinalinteg, ket inawat da ti inkari ti Dios. Inaput da ti ngiwat dagiti leon. Inedep da dagiti gumilgil ayab nga apoy. Nalisyanda ti panakapapatay iti kampilan. Nakapoy da ngem pinmigsada. Nagbalinda a maingel iti gubat, ket pinarmekda ti boyot dagiti ganganaet. Inawat dagiti babae dagiti napagungar a minatayda. Saan a kinayat dagiti daduma ti mawayawayaan. Kinaykayat dakitdi ti maparparigat agingga a natayda, tapno mapagungar da iti nasaysayaat a biag. Nalalais ken nasapsaplit dagiti daduma, nakawaran ken naibalod da. Naubor da, naragadi da a nagkadwa, napapatay da iti kampilan. Nagpagpagnada a si kakawes iti lalat ti karnero wenno kalding. Napanglaw da, naidadanes da ken naparparigat da. Saan a may kari ti lubong kadakwada,
Nagalaalada kadagiti letang ken bantay. Nagigyanda kadagiti abot ken rokib ti daga. Nagunod amin dagitoy at tao tinasayaat a pakasaritaan gapo iti pammatida. Nupay kasta, dida naawat ti inkari ti Dios. Taada nasaysayaat a plano ti Dios saan laeng a para kadakwada no di pay ket para kada tayo. Panggep ti Dios akadwa tayon to ida nga umawat iti inkarina nga awan ket ti umununa. Hebreo Kapitulo